Жарқырап ай секілді жаңа туған даңқы биік өзгеден дара тұрған Астананың бір аты Арман қала, алаштың арманынан жаратылған. Батырдай бала жастан атқа қонған, халықтың батасымен бақ қоранған Астана аңыздағы алпамыстай сағат санап жетіліп жатқан ордам. Тұлғасын тау жасырмас алып күшік, жырлаймын Астанамды жанып құшып. Арқаның даласына қонғансың да аспаннан темір қазық ағып түсіп. Маңдайымды тіресем босағаңа, жан жүрегім кетеді босап ала, болашаққа ашылған сенімменен мәңгілік ел қақпасы осы арада. Жағалауы жібекті есілген жел, сұлулықтың символын есілден көр, Астана ара шашы сұрап келген, талай жұрттың тағдыры шешілген жер. Елбасы тізгінді алды бірден қолға, қаранар жүк қалдырмас жүрген жолда, еңсесін тіктесін деп қазағыма, маңдайы кере қарыс ұл берді алла. Заманның мың құбылған желісінде, даудамай туа қалса ел ішінде, әлемдік саясаттың серкелері Астанада келеді келісімге. Елорда алаңы гүл, арнасы жыр, елімен қай кезде де елбасы бір, қазақтың ғана емес әлемдегі тыныштық, татулықтың ордасы бұл. Экспо, бір биігі мәртебемнің, қаншасы кеп тамсан да хан төреңнің, жаһандық жаңалықтан көрме жасап, жанарын жалт қараттық жарты әлемнің. Білімнен көрсет алсаң күресіп әл, күніңде көк жүректен күле шығар, заманауи ғылымның жарысында Астананың айрықша үлесі бар. Басынан көктіреген мұнараның азаншы ізгілікпен шығар әдін. Бес уақыт азанымен тербеп тұрса, берекесі осы ғой бұл араның. Таңғалып қараған жан қасқақпаған, өзіңмен көшім далға бастап барам. Жарқырай бер, жайнай бер, жаңара бер, Астана алып шаһар, асқақ қалам.